Шемал каравахча цуьнца иштта къинхетаме, комаьрша хӀунда вара те оьрсийн паччахь? Цул хьалха ламанхойн дуьххьара хилла имам-шайх Мансур оьрсийн махка а вигна, набахтехь вийра. Тайми-Бий волу ямартлонца вейтира. Шемалал тӀаьхьа Нохчийчохь гӀаттаман коьртехь хилла Бойсхар ирх оьллира. Ткъа и Шемал кара а эцна, куьйгаш тӀехь вазвина лелавора. ХӀунда? Гунибехь халкъана тӀе уггар хала киртиг хӀоьттича, ша нохчашна биъна дуй къарбеш, мостагӀчунна тӀе хӀунда вахана Шемал? И хаттар риторически ду. Цхьа бакъ ду, нохчийн даьччанийн кхин кхоллам хилла. Нийса аьлла-кх Гегела: сийлахь, хьекъале оьзда нах цкъа а ирсе ца хуьлу. Церан дахар хала а, декъаза а хуьлу. Уьш хеназа дуьненара дӀакхелха. Я бойла, я махках бовла.